timpal-timpal tiang ajak makejang, benehang ja malu negak. Ané jani ajaka nyén masatua. Masatua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. Sedek dina anu, I Lutung sedeng masayuban di betén kayuné. Saget dingehné I Kekua nyesel iba, kéné munyinné. Aduh, kéné lacuré, asan ngujang-ngujang, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo buka kéné, sing punyan déwéké lakar mati. Mar kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung maekin tongosé ento. Saget tepukina I Kekua beragakik, saja-saja mirib tuna amah. Ditu lantas I Lutung ngomong nimbal. Ih Kekua, suud ja monto maselesian, né waké nepuk tongos sinah. Ditu di dauh tukad Céngcéngé ada pondok. Pondoké ento gelahné I Kaki Brodong. Ada abulan ané suba liwat, waké maan mentas ditu. Di sisin abiané, baah pesan ada punyan biu. Miriban jani suba pada masak. Téh, mara nyirah munyi kéto, prajani ilang sedukné I Kekua. Demen kenehné lantas ngamah biu masak. Nah, ia ngesaut énggal. Aduh, Sang Lutung. Yén buka kéto, apa kadén ja buin ngelangi. Nanging kénkénang kekua. Sawiréh pondoké ento joh. Tukad Céngcéngé linggah pesan. Buina kéweh pesan lakar ngliwatin. Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut. Pah, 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 pah. Belog iba Kekua. Cai kadén buin ngelangi. Yén tuah cai sakti, mai majalan kema sibarengan. Gandong ja waké ngliwatin tukad Céngcéngé. Disubané neked ditu, waké menék ka punyan biuné, cai ngantosang di betén bongkongné. Yén maan biu telu, waké dadua, cai abesik. Gelisang satua, majalan ajaka dadua ngliwatin tukad Céngcéngé. I Lutung magandong di tunduné I Kekua. Ngesin pajalané I Kekua niki, sawiréh ia dua ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat-kajengit negak di tunduné I Kekua. Disubané neked di sisin tukadé, lantas bareng majalan ajaka dadua, tur saget ngenah ada pondok. Pondoké ento gelahné I Kaki Brodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasang I Kaki Brodong. Kakadén ban I Lutung pondoké ento suud, ngénggalang ia menék ka punyan biuné ané sedeng mabuah nasak ento. I Lutung ngantosang di betén bongkol punyan biuné. Gelisang satua énggal, I Lutung ngempok biu ané nasak duang pulih. Lantas, peluta bramaha pakadadua tekén I maan kulit biuné dogén. Sedek dikeha I Lutung amaha nasak. Lantas teka I Kaki Prodong, ngaba tumpak lanying, tur ia ngomong, "Ah, yén ia né ngamah biuné nah, jani lakar matiang. Bah, né lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua ngénggalang ia mengkeb di betén punyan biuné. I Lutung kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak. Tusing tau ia tekén kentekan bendu. Jegita ia ngamah biu nasak di punyan. Sedek dikeha I Lutung ngamah biu nasak. Lantas, I Kaki Prodong majalan ngadéng-ngadéng ngintip I Lutung. Sedek dikeha I Lutung ngamah biu nasak. Lantas, katumpakin I Kaki Prodong. Jeg beneng di lambungné I Lutung. Ditu lantas I Lutung makeblug. Ulung ia ka tanahé. Ditu lantas I Lutung mati. Bangkéné I Lutung tatada ka pondoké baan I Kaki Prodong. Nah, timpal-timpal.